je vais faire un mot d'introduction. Et après ça, ils vont commencer. Marie-Thérèse est en train de texter à des gens. J'en ai pas tout à fait prêt. Alors, juste vous dire que, de remercier encore le Conseil des arts du Canada, Patrimoine canadien et la province du Nouveau-Brunswick pour la présence de ces artistes ici. Il y a quelques personnes dans la salle qui sont heureux de participer à cet exploit parce que c'est quand même rapide, 4 jours de résidence pour produire un spectacle, mais comme ils sont très professionnels, ça va être génial. Oui! Alors, pour vous les présenter tout de suite, vous les connaissez, mais je le répète, Christine Loxier-Briget, Jeff Richard de Chemogway, puis Clémence Salmy, le bon slamaritain du Juste ici, Florence Deshôtels, qui travaille comme directrice des opérations au Centre des arts de la culture de Dieppe, mais qui est d'ici depuis 7 ans. Elle a épousé la région. Fameuse et multi-instrumentiste. Donc, et finalement, lui, vous le connaissez bien, Danny Surette.
une petite leçon d'histoire, une leçon d'histoire pour les nus. Karloff s'offrit, Burine Carmen ne finit dans le détail la dentelle, roula les mécaniques, tandis que la donzelle roulait les yeux, les hanches et les cigares du pharaon. Jouant d'un charisme qu'il signorait, Simone, il signore, fait tout un opéra. Le cinéma muet balbutiait encore pour s'attirer les faveurs du rossignol. Un hautbois dormant dans les bras du grand méchant loup, Saint-Pierre en profita pour trousser le petit chaperon rouge. D'où la mode de beurre. Salace comme il se doit. Le geste vif, tout à ses cigares, la belle gitane, à elle, n'offrit à Karl pas même l'aumône d'un sourire glacial. Il en conçut une grande souffrance, un tonton flingué en solitaire, au sommet de la soluterie. Mais c'était folie, l'avait-on pourtant prévenu, la belle ne rêve que de son caballero. Un sans-cœur sidérant, un renard des surfaces, des rallyes, des raouts, du genre, quand il y a pelouse, il y a match. Dont acte 3, scène 1. Mais là n'est pas la question. Puisque de guerre, il n'y aura pas. Ce qui se passe de commentaires dans la tête de Don Diego y reste à Las Vegas. Et les véganes, surgis hors de la nuit et de propos, se contenteront de laper la carotide d'un bâtonnier hors de lui qui lape un petit blanc moelleux, pas piqué des verres et qui se procure sa cam à Sutra, son crack à Doha et ses cigares à Pampelune. Une nuit sans étoiles, une nuit sans étoiles ni starlette, braquette au garde à vous derrière son pupitre au cœur d'un orchestre en miettes, seul face à un public. Karloff, lui, ne s'aperçoit même pas qu'une envie bizarre résonne en ces temps troublés, cette berlue osée, rêvant de biaiser une nymphomane fantasmée par ses gorées de Göring et de Goebbels. Mais son silence néanmoins, fit un hit, l'air d'Arien, puisqu'aujourd'hui encore, les pas perdus des fantômes claquent dans les couloirs de parlements enfouis, sous les décombres d'éléphants dingos, leurs escarmouches de pas d'escaramouche. Aujourd'hui, Alice et le petit chat de la mère Michel, et fraîche jusqu'aux enfants de Carmen, qui belle et rebelle n'y prend garde, comme à chaque fois. Bonsoir. Vous allez bien? Ouais! C'est cool. Et toi? On en reparle après? Ben voilà, donc c'est, pour ceux qui ne savent pas, c'est une restitution de résidence. Donc on s'est rencontrés il y a 3 jours. Et ce que vous allez voir donc ce soir, en plus de ce qu'on vient de faire, c'est ce qu'on a réussi à cuisiner ensemble sur ces 3 derniers jours. Et le prochain morceau s'appelle Le Bohémien.
Et c'est Christine, au saxophone ténor, qui va le commencer. En vérité, je te le dis. La perspective d'aimer, un tant soit peu, voire même intensément, ton prochain comme toi-même, peut certes faire peur. Mais par les temps qui courent, il faut bien se résoudre à en découdre et à sauter le pas. Le péril est bien moins grand du moment qu'on y soit au moins deux à en occuper sa demeure. Et si même la flamme affaiblie venait à vaciller, un souffle soupiré sur les braises tapis sous les cendres suffirait à raviver les fruits de la passion. Un coup de foudre, un coup de gueule, un coup de sang. Bon an, mal an vient le temps des réconciliations. Ces murmures en tête à tête qui parfois finissent en tête à queue. Ces conciliabules sans dessus ni dessous qui parfois ne peuvent même pas attendre d'avoir atteint le vestibule. Seul compte l'imaginaire. Ces frontières à franchir. Ces forêts sombres où la fait frigidaire, tout simplement. Encore qu'à ce propos, les avis divergent. Et divergent, vous le savez, c'est énorme. Être le prince charmeur et la soubrette sans souliers ni soutif, oui madame. Pour certains c'est indéniable, c'est un talent. Alors que pour d'autres c'est un talent d'Achille. Oui, un manège indécent et vaguement désenchanteur. Mais là n'est toujours pas la question, puisque même avec un grand A, l'amour, cela se travaille. Une mise en mouvement de nos sentiments, en équilibre sur nos cordes vocales. C'est une question de confiance que de pouvoir se regarder dans le blanc des yeux et de se dire qu'on est tout simplement tous des bêtes à bon Dieu et que le vide, on s'en balance. L'amour, c'est aussi ces moments de silence. De silence partagé avec sérénité. Un repère où retrouver les siens et ses propres repères. C'est une amitié qui va bien au-delà des mots. Ces maudits mots, maldises et moqueurs qui trop souvent blessent et tuent sans distinction. Mais que veux-tu? L'amour a ces moments de déraison que les saisons ignorent, tout autant que ces clivages qui gisent par-delà les vices de la raison. Un masque de marbre à l'horizon restreint de nos étreintes, passage clandestine et bien trop souvent passager. En un mot commençant. En un mot commençant, commençons par agir. Et sans pour autant prendre le large. Aller voir au-delà de l'auréole funèbre des feuilles mortes, échouer sur les trottoirs, découvrir l'aurore et sa rosée matinale après une nuit noire. Ainsi font les petites marionnettes que nous sommes, et ainsi fait, peut-être quitterons-nous cette planète, hommes, femmes, trans, genre. À l'heure qu'il est, le monde ne peut pas se regarder en face, sourire aux lèvres, se dire je t'aime, alors qu'il se hait. Trop de prieux, de combats sans enjeu, trop de jeux sans naïade, trop de noyades dans un verre d'eau, et trop de ces larmes d'hémoglobine versées au cœur de cette mère nourricière dont on médit depuis la nuit des temples et autres cathédrales. L'amour, lui, s'en balance de nos barrières morales. Il est enfant de poèmes,
connaît donc absolument rien aux frontières. Et il ne se reconnaîtra jamais ni du glaive, ni du gland, ni du glaive, ni du gland. Dans une jungle de souvenirs dont la mémoire se moque, Chronos se dévore en silence, la vallée des bienheureux. Teasing your soul, nous souffle-t-il. While mockingbirds juggle memories en sourdine. Parfum d'épices, des cristaux de sel. And at last we behold l'épine dorsale d'Atlas, écho de l'ocre à l'ombre de l'Olympe. Les dieux voûtés dans le dédale d'une médina perdent le fil des paraboles d'équilibristes, s'accrochant aux branches d'un figuier qui lui survit à l'écho de l'ocre muraille à qui murmurent mouettes et titans. Rabat, sais-tu, soumise aux caprices d'un labour d'égrégores assoiffés d'olivier. Les lions même se cachent dans les replis de 1001 paysages légendaires. Les vallées de roses parsemées d'arabesques, parfumées de santal, des agrégats troglodytes, des bulbes d'argile, des reflets d'émeraude, des dômes de terre cuite et des rigoles, frivoles, ruisselants, insolentes, la fleur de verger. Voir Zazat et nourrir de fantasmes un Occident hagard qui s'égare sur un chemin de croyances
l'immense volubule laissant libre cours à ses mirages. Entre ses façades d'ocre, le versatile gorge de Samir labyrinthe s'y dévoile un fantôme. Scheherazade, s'imaginant reine de Saba, seule au monde, faisant d'une caverne en ruine un temple d'Ali Baba aux 1001 voluptés. Elle amante. Et puis l'Argonaute s'y dévoile au détour des méandres d'un songe où Salomon s'abat sur les ruines d'Argan, sur les fables d'Argan. Parce que loin des rivages de la Mecque naissent des illusions perdues, repues, recrachées par la mer. Des vertiges anonymes demeurent au prestige repoussé aux confins d'un verbe enfoui sous les contreforts escarpés d'Atlas, si fracassent même les dunes capricieuses d'Arakis. Là où se déciment les ambitions factices, qui se montrent folles devant tentes berbères, et tant de vidanges tapissées de 1001 saveurs, de tapis, de sandales, de babouches, de voiles au vent et d'écritures. Sauf qu'il règne ici comme là-bas, parfois, une harmonie à géométrie variable, une harmonie à géométrie variable, une harmonie à géométrie variable, qui tamise d'ombre 1001 rêveuses. Et ça rassure les derniers cyprès, que secouent les vents venus d'un Occident où l'écho de l'ocre et de sa barbarie menace des échafaudages branlants, imprégnant jusqu'aux bassines de pigments bouillonnant sous un soleil suzerain. Un burneau sédenté en porture de champ d'orge, de houblon et de seigle. Son sourire pour seul écho aux tribus de tribuns dépourvus de foules éparses. Un mulet nonchalant et sauvage mâchonne quelques cardons sans se soucier des scorpions sous la roche. Les chèvres ruminent les buissons d'aubépine, et la lune à cheval sur les crêtes paraissent des mulets tout aussi nonchalants. Passer le col, et dévorons à présent des 5 sens le fruit du travail des massacrés. Puisque jonglant avec les souvenirs d'une mémoire d'ocre, Chronos s'y dévoile au silence. Teasing your soul. Ça va toujours bien? Ouais. C'est cool, moi aussi. Ça va toujours bien? C'est cool. Alors le prochain texte a été écrit dimanche et il parle de Moncton. Et commence comme ça. Commence comment déjà? Ah oui, c'est ça. Non, on se faisait la réflexion avec Jeff cet après-midi. Le jour du concert, on aura tout oublié. Des box et des banquettes pour le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité.
Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes dans le respect de l'équité. Des box et des banquettes. Des box et des banquettes. Des box et des banquettes. Des box et des banquettes dans le respect. Dans le respect. Bienvenue au temple libre. Carrefour d'âme et de prière, en toc, en bois, de briques et de brocs et de vieilles pierres au temps du grand dérangement. Lieu de rencontre, de retrouvailles, de bons communs en hallowed grounds que seuls nos liens d'humanité savent consacrer. Sapristi, mais quel sacrilège! Quel sacrement que ces sagouins de poètes, ces poétesses qui soufflent le verre tant qu'il est chaud, jusqu'aux sources vives de l'humour servi à l'apéro et à la sacristie. Prochaine étape, Irish Town. So mind the gap, the train tracks, les cimetières sans clôture, and the little dog that could courir le long des berges du petit Kodiak. Parce qu'il s'agit de savoir lever le coude en toute saison. Plein d'alegres. Ma non troppo. The school stands alone in the middle of nowhere. Petite prison dans la mairie for fishes, fools and feral cats, à la poursuite du mascaré et le sermon fumeux d'un monkey in the outback, a chipmunk on his shoulder. Et allez savoir pourquoi l'ombre d'une pompe m'évoque les Shaddocks. And Jon Snow still knows nothing of the world beyond his wall street as he stares out at all those pickup trucks, muscle cars and SUVs qui se suivent et se ressemblent. Tous aussi suffisants les saints que les apôtres. Please state your building blocks, your rivers of bankruptcy, et ta reconnaissance communautaire édifiée en muséum, ad nauseam. Du ciment sous les plaines, du ciment dans les vitraux, pour l'inertie, quelle ironie, pour l'inertie de la thermodynamique matrie. Maria le matrone madonale, Marie. And all the while, her curtains drawn, Mary had a little lamb accompagnée de carottes au beurre and baked potatoes. Sœur Anne, elle, se rebelle, mais ne voyant rien venir, d'un coup de balai fut mise au placard, à l'index. On me dirait, Antonin, lui, à l'asile, marteau. Quel méli-mélo, quel micmac, quel méli-mélo, quel micmac, quel méli-mélo, quel micmac, quel joyeux méli-mélo, quel micmac, quel méli-mélo, quel micmac, quel méli-mélo, quel micmac, quel joyeux méli-mélo, quel joyeux méli-mélo, quel joyeux méli-mélo, quel joyeux méli-mélo. Quel joyeux méli-mélo, ce synopsis de crise apocryphe. Ces métissages de langue, de langage qui se tissent de bouches en chœur. L'Ave Maria en hymne à la joie et à l'eau claire. Alors que pendant ce temps, Monseigneur l'évêque, lui, s'agace. Il tente en vain de messe, depuis des siècles et des siècles, de papoter avec sa papauté Pitis qui, elle, jacasse de mesquins mélanges, de témoignages mosaïques et de conversions croisées de mésanges anarchistes. Jusqu'à ce que le 9e art, lui, se tape l'incruste jusqu'au cœur des transepts. Oh oui, mais c'est tout un concept et c'est passionnant, commenta le va-nu-pied qui lui avait crucifié aux fausses promesses de Prométhée, sans jamais baisser les bras, même quand Baz et Brasero grésillent et que les Marines marchandent nos étoiles et nos chevaux vapeur.
battement de cœur, palpite tempête, battement de cœur, palpite tempête, battement de cœur, oh palpite tempête, battement de cœur, palpite tempête, battement de cœur, oh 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 palpite tempête, battement de cœur, palpite tempête, et une deux histoires, et une deux histoires, à dormir à la belle étoile, à l'unisson de l'univers, à l'unisson de l'univers, sous les aurores boréales, et leur tintamarre résonne d'une clameur humaine jusqu'aux confins des plaines de chasse du grand Manitoba. Ça va-t-il bien? Ouais! Vous avez passé une bonne journée? Ouais! Ouais. Je vous ai pas entendu. Vous avez passé une bonne journée? Ouais! Ah, c'est cool, nous aussi. Le prochain, il s'appelle, je sais plus. Ah ouais. C'est vrai que ouais, on va dire Sands of Time, c'est plus simple, c'est plus court. Et puis bah voilà. On est parti quand vous voulez. Alors, vous l'aurez compris peut-être, c'est un truc où on a un peu voyagé. Là juste avant on était à Moncton, un petit peu plus tôt on se baladait au Maroc. Un peu plus tôt encore on se barrait en pays de Bohême, tout ça. Et là, je sais pas trop où est-ce qu'on va. Mais on y va. Que reste-t-il des poètes guerriers de naguère? Un sol jonché d'os et de gravats que contemplerait la mine grave, les pachydermes à la peau pâle, faisant payer aux autres les châtiments de leurs crimes pendant qu'eux sabrent le champagne et achètent l'un. Ces pantins, de tout temps assoiffés de pouvoir, de tout temps craint de s'abreuver aux sources vives de la poésie. Le doute, ils l'ignorent, ils l'esquivent, puisque plus aucun satire ne leur baille une mouche décochée, certes avec adresse et précision, une mouche qu'applaudirait les foules riant aux éclats. Mais d'éclats ne demeurent que ceux des petits bals perdus du samedi soir, ceux raillant de nos mots sortis du sérail, ceux des vivants tout autant que ceux des morts érigés en molakat. Qu'en reste-t-il dans les ruines d'Alep ou d'ailleurs? De l'insolente impertinence de ces poètes guerriers craints pour la magie de l'indicible et les razzias de mots qu'ils offraient aux indigents, aux ignorants. Qu'en reste-t-il de leur solaire pertinence?
Des hommages tardifs de faux pénitents piétinant leur verre de sable fin emportés par des bourrasques guerrières. Où nourrit-elle corbeaux et charognards, la panse pleine de gaz rance, leur corps ballonné d'arrogance, en souvenir enseveli d'un temps que les moins de 20 ans ne savent plus reconnaître. Un temps où les guerriers se devaient d'être poètes, et les poètes craint tant pour leur verve que pour leur maniement des larmes. Suave satire, savoureux saltimbanques, acerbes nomades et souffleurs de verre savent pourtant, savent la nécessité de soigner leurs arts, pour que ces arts guérissent les fous de leur orgueil, savent la nécessité de s'affranchir de ces guérites marquant d'une croix blanche leur somme de certitude, toujours brinque-ballante. Au cœur du désert, nulle frontière n'est infranchissable. We are nothing more, nothing less than children. And children sing, children dance, children play, children sing, children dance, and children play, children sing, and children dance, and children play in the sands of time, standing tall on the shoulders of forgotten titans. C'est un bon moment? Ouais. Cool. Nous aussi. Nous aussi, on passe un bon moment. Il nous en reste plus que 1,5. Si vous êtes sage. Donc si vous êtes sage, vous remettez en cause l'autorité. Si vous vous sentez de faire comme nous, enfin voilà, c'est pour vous le sachez maintenant. Alors, on peut applaudir Jeff à la contrebasse. À la croisée de l'art et de la nécessité. Elle est née de cette absence de parole, parole prise au dépourvu dans les parloirs de nos prisons à ciel ouvert. Il n'y a pas de mystère. Au sein de nos sinistres ministères, l'intérieur à la santé, ces ogives fleurissent à l'ombre des frênes, sous les pas des canassons et autres chiens de garde républicaines piaffant d'impatience. Leurs langues de vipères, bien pendues au creux de bouchers en col blanc aux portes du purgatoire, du pénitencier ou bien encore des abattoirs, même si bon, ce n'est qu'un point de bétail. Pandore et deux venus gendarmes, un pantin sans guignol et sans guidon, un diable sans avocat surgit de sa boîte de com. Oui, mais qu'il y ait au dehors la peste ou bien encore le choléra, vous reprendrez bien encore un peu de guacamole. Oui, mais en même temps, quand la poule aux œufs d'or s'endort sur un panier percé, les crocodiles en costard, se disant dealers d'art, d'abord se croisent du regard, se toisent puis s'accostent, s'abordent dans la discorde et dardards s'accordent à s'aborder leur négociation.
ça pour une question de l'art ou de cochon. Sauf que lépreux, parias, chevaliers et autres paladins auront beau jouer au rombo de leur crécelle pour éloigner les indigents du confort de notre coffre-fort. Cette voix désincarnée qui perce le brouillard de ces décors de pacotille comme l'écho des lames de fronts à venir n'aime pas qu'un passe-temps de banlieusards. Des hiéroglyphes de galériens gravés au schlass sur les murs gris d'une tourbe en béton, armés jusqu'aux dents, disent-ils. Non, elle distille nos émotions au vitriol dans les balbutiements du ciment de nos villes asservies à leurs lisses visses avariées pour pallier les avaries d'une partition inachevée, tel un prisme de l'esprit, une valse d'émotions à 1000 crans d'arrêt, un arc ensoleillé d'espoir qui décoche, décroche de mots, sonne les cloches des caboches d'escrocs et nous rapproche chaque jour un peu plus de Pierrot. L'acrobate noctambule accro à son croissant de lune. Mélanie des verres à soie vers ses rafons de calme. Des verres à pied amoureux, des verres à des verres à pied à demi plein de mauvais vin. Elle sépare le bon grain de l'ivresse dans les remous d'une hélice. Cet ADN unique, universel à toute espèce vivante, et en sont exclues bien sûr celles sonnantes et trébuchantes, forgées d'un faux sentiment de sécurité au sein de la communauté pour laquelle on a vu se dresser tant de bûchers. Le slam, la poésie, la vie, elle slalom entre un salam aleikum et un shalom. Une étape de plus au compteur des griots dont chaque histoire nous rappelle à la réalité du monde et nous révèle l'absurde abstraction de celle des choses. Pour que nous ne soyons plus jamais ni la proie ni même l'ombre. Et ces compteurs comptant pour un, comptant pour rien, mais toujours content pour rien. Cultive cet espace-temps, tant convoité, cette culture qui brise les murs de la cécité, cette culture qui brise les murs de la cécité, culture qui brise les murs, cette culture qui brise les murs. À la croisée de l'art, à la croisée de l'art et de l'art, à la croisée de l'art et de la nécessité. Peut-être que si vous applaudissez, on aura... Oui, c'est vrai, j'ai pas encore présenté les autres. Vous avez Florence au marimba, violon alto, percussion. Vous pouvez dire un tonnerre d'applaudissements si vous voulez. Puis vous avez Denis. Vous pouvez lui donner un tonnerre d'applaudissements parce que Denis a la guitare si vous voulez.
on s'était posé la question. Non, Jeff, c'est fait déjà, je l'ai déjà posé. Et Christine au saxophone, again. Mais toi? Quoi, moi? C'est qui? Alors, moi, c'est vous pouvez m'appeler le bon samaritain. Je suis personne. Ta, pa, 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 da, pa, pa. Pardon. On ne s'explique Pour ceux qui ont la référence. Christine, donc, hein, pour vos applaudissements. Jeff, sous vos applaudissements. Moi-même, sous vos applaudissements. On s'est dit qu'on finirait sur un truc simple. Enfin, surtout pour eux, parce que moi, c'est plus compliqué. C'est le moment où je fais semblant d'être guitariste, quoi. Vous avez vu la guitare, c'est déjà c'est David qui me l'a prêté. C'est pareil, quoi. À 2 cordes près. Closed down all the borders, I was cautioned to surrender. This I could not do. It took me guts, though, to vanish. I have changed my name so often. I have lost my wife and children, but I have many friends. And some of them are with me here tonight. An old woman gave us shelter, kept us hidden in the garret. And the soldiers came. She died without a whisper. There were 3 of us this morning. I'm the only one this evening, but I must go on. Frontiers are no prison. Oh, the wind is blowing through the graves, the wind is blowing.
freedom soon will come, and we will come out of the shadows. Chez moi et qu'il me dit résigne-toi, je n'ai pas pu. Je lui ai repris mon âme. Un vieil homme dans un grenier, pour la nuit nous avait caché, la police l'a su. Il est mort sans surprise. Changé 100 fois de nom,